Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tab tom mloog thiab yog tias nrhiav los yog tias niaj hnub pom nyob rau hauv YouTube los yog Facebook los yog hauv Line hais tias vim li cas nyob rau tam sim no los yog lub sij hawm no neeg yuav mus tawm los muag khoom online coob tag npaum thiab los mus ua thu la kij online nyob rau hauv Facebook, YouTube coob li coob tau. Yog vim li cas tiag? Qhov tseeb uas kuv yuav los qhia rau nej paub no tias yog vim li cas lawv ho los mus nyob li ntawd coob ua luaj. Kuj muaj qee leej nyiam thiab kuj muaj qee leej tsis nyiam, tab sis nws yog ib qho zoo lag luam. Vim li cas ho hais li ntawd? Vim hais tias koj tsis tas yuav muaj lub hab los yog tias ib qho chaw twg yuav mus muag khoom, koj cia li muag nyob rau hauv Line thiab live xos muag los yog muag nyob rau YouTube xwb los yeej muaj neeg yuav, vim tam sim no nyob rau 2019 tshiab tshiab no lawv tsuas yuav khoom nyob rau hauv online, neeg tsuas shopping online nyob rau hauv Facebook, YouTube lawm xwb. Lawv saib yam khoom uas lawv xav tau ces lawv xam kiag ces muaj tus neeg xa tib si txog ntua rau ntawm lawv lub qhov rooj uas yooj yim thiab tsis xiam sij hawm, thiab nws tsis muaj kev kov sij los yog tias nws poj phais rau koj yom. Ho yog yuav hais txog tias yog koj tsis muag khoom online, koj ua thu la kij xuam tua, koj mus pawj hab no ces koj yuav tau mus zov, koj yuav tau mus qhib hab. Tsis tas li ntawd thiab koj qhov chaw ntawd yog koj tsis muaj, koj yuav tsum tau mus yuav lub hab los yog qhov av, koj tseem yuav tau them nqi fais, nqi dej, nqi hluav taws, nqi phaj xij, muaj ntau ntau yam uas koj yuav tau ua. Yog li ntawd nyob rau nyuv tshiab tshiab tam sim no lawv thiaj li los mus ua thu la kij online, muag khoom online nyob rau hauv Facebook uas tsis muaj hab, tsis tau them nyiaj, tsis tau them nqi hluav taws fais los tias hluav taws xob, uas yog ib qho yooj yim heev. Koj post muag thiab live muag xwb ces muaj neeg yuav koj cia li xa mus, tsis tas li ntawd los tseem muaj tus xa thiab. Nyob deb los ze lawv tsuas xa raws li deb ze, yog ze no ces ib zaug no 10 phav kij, 20 phav txog 50 phav kij. Yog ib qho lag luam uas zoo thiab yooj yim rau peb sawv daws. Yog leej twg ho xav ua thiab no los ho mus nrhiav mus tshawb fawb seb ho nyiam ua yam lag luam twg no los ho mus ua, txhawm rau kom peb lub neej vam meej thiab cov cuag luag nyob rau 2019 nce mus, nws tias nyob rau nyuv xev thaj kij los yog tias nyuv thu la kij online phaj internet yog ib qho yooj yim thiab sai heev, yuav ua rau koj muaj nyiaj sai thiab yuav pab tau koj tus kheej sai yom. Yog ntawd hnub no kuv kuj los mus qhia me me li no rau nej xwb, tshuav qhov twg hais tsis tag thiab tsis txhua nej xav paub no los sau ntawv tuaj nug rau kuv nyob rau qab daim video no, kuv mam li rov qab teb rau nej rov qab mus ntxiv dua thiab. Ua tsaug ntau.